Ssarameɣ-awen aseggas ameggaz, ncallah ad nerbeḥ fell-as. Kun di yennayer, xeddmen mi ara zrun, xeddmen imensi, mi ara xeddmen d ayaziḍ kan i xeddmen. Imensi deg yennayer, ad zrun ayaziḍ, tamurt, win iban d win isɛan imiren. Zellun-t, nekk cfiɣ, jeddi mi ara neqqim akka deg lkanun, mi ara yekkat wedfel, ad ixẓer akkagi, ad s-yini-ak tura, nezla-yak-in ayaziḍ. Ass-agi i terṣa tagust tanaṣlit n leḥsab imaziɣen. Nekni, imi ara d-nini yan, ad d-tiniḍ yiwen, ayer d ccher. Ass-agi ihi, ad k-iniɣ, yennayer d azamul, yennayer icudd ar tdamsa n tfellaḥt imaziɣen, yennayer icudd ar Tmazɣa. Ass-agi, imaziɣen ad mlilen u ad myeɛqalen d atmaten. Bla ma nettu, ad k-iniɣ, ad sen-nini i yimaziɣen anda ma llan, ama d wid yellan di lberr n Luṛup neɣ di Tefriqt Ugafa, ad sen-iniɣ aseggas ameggaz fell-awen, d iseɣ d liser, u ad sen-nini d aseggas, ncallah, ad d-yawin tudert zeddigen, leɛmer ɣezzifen, d lehna ara idumen i tmurt s umata. Wa s-nini aseggas ameggaz i kunwi d twacult-nwen. Wa